Can mı, mal mı? Merhaba. Bugün sevgi ve vicdanımızın en büyük sınavını mercek altına alacağız. Türkiye'deki hayvan hakları ve mevcut durum. Yüzyıllardır süregelen bir tartışma var. Onlar sadece mal mı, yoksa bizimle aynı gezegeni paylaşan can mı? Türkiye, bu sorunun cevabını yasalarında defalarca değiştirdi. Ama maalesef sahadaki gerçekler, kağıt üzerindeki vaatlerden çok uzakta. Bu video boyunca 2021 yılında çıkarılan yeni kanunun ne getirdiğini, neden hala yeterli olmadığını ve sokaklarda, barınaklarda yaşanan gerçek trajediyi konuşacağız. Unutmayın, bir milletin ahlaki büyüklüğü en savunmasız canlılara nasıl davrandığıyla ölçülür. Ve biz bu sınavda henüz başarılı olamadık. Haydi, gözümüzü kapatmak yerine gözlerimizi açalım ve bu sorunun kökenine inelim. 2021 yılında büyük umutlarla 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu değiştirildi. En büyük değişiklik, hayvanlara karşı işlenen şiddet kabahatler kanunundan çıkarılıp Türk Ceza Kanunu, TCK kapsamına alındı. Bu büyük bir adımdı. Çünkü hayvanı artık mal olmaktan çıkarıp can statüsüne yaklaştırdı. Teoride. Peki pratikte ne oldu? Evet, şiddet artık suç. Ancak cezalar, özellikle ilk suçlarda çoğu zaman hapis cezasına çevrilmiyor veya hükmün açıklanması geri bırakılıyor. Bir hayvana işkence eden, onu katleden fail, caydırıcı bir ceza almadan topluma geri dönebiliyor. Bu, adalet duygumuzu ciddi şekilde yaralıyor. Yasada en büyük sorumluluk belediyelere yüklendi. Sokak hayvanlarının toplanması, kısırlaştırılması, aşılanması ve alındığı ortama bırakılması gerekiyor. Ancak Türkiye'deki belediyelerin büyük çoğunluğu bu görevi yeterli bütçe ve personel ayırarak yerine getirmiyor. Sonuç, kontrolsüz üreme, açlık, hastalık ve insan-hayvan çatışması. Sorunu toplayıp atmakla çözemeyiz. Kısırlaştırma ve rehabilitasyon tek çözümdür. Kanun ne derse desin, Türkiye'deki yüz binlerce hayvanın günlük gerçeği açlık, hastalık ve şiddet. Maalesef bazı barınaklarımız rehabilitasyon merkezinden çok ölüm kampları gibi işliyor. Yetersiz hijyen, kalabalık, yetersiz beslenme. Bir hayatı koruması gereken yerler çoğu zaman onların sonu oluyor. Vicdanlı gönüllülerin çabaları bu dev sorunun sadece küçük bir kısmını çözebiliyor. Soğukta bir kap su, sıcakta bir lokma yemek bulamayan binlerce can, trafik kazaları, zehirlenmeler ve insan kaynaklı şiddet. Bir hayvanın birine zarar verdiği her olay maalesef toplumdaki hayvan düşmanlığını körüklüyor ve tüm canlıların hayatını tehlikeye atıyor. Sonuç olarak Türkiye hayvan hakları konusunda kağıt üzerinde bir ilerleme kaydetti. Ancak asıl sınavımız olan uygulamada tökezliyor. Sadece kanun maddelerini değiştirmek yetmez. Kültürümüzü değiştirmemiz gerekiyor. Birey olarak üzerimize düşenler çok basit. 1. Sahiplen, satın alma. Yeni bir canı yuvanıza alırken mutlaka barınaklardan veya gönüllülerden sahiplenin. 2. Kısırlaştırma. Kendi evcil hayvanınızın kısırlaştırılması, sokaktaki nüfusun kontrolsüz artışını engeller. 3. Takipçi ol. Yaşadığın çevredeki hayvanlara bir kap su ve yemek koy. Belediyenin kısırlaştırma ve barınak faaliyetlerini takip et ve talepte bulun. 4. Sesini yükselt. Hayvanlara yönelik şiddete tanık olduğunda susma. Hemen 155'i veya ilgili birimleri araya. Cezanın uygulanması için ısrarcı ol. Türkiye'nin hayvan hakları sorunu bir siyaset sorunu değil, bir vicdan ve ahlak sorunudur. Bu kritik konunun daha fazla kişiye ulaşması için lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelin sadece 4 Ekim'de değil, her gün bu erdem sınavını geçmek için bir adım daha atalım. Teşekkürler.